Mac d awem-nniɣ a lixwan, qa-wem iwweḍ ɣer tawmat Ɛebdenbi, d antati, inna-yi-d qa tamment, qa taṣṣa n tamment. Ssalamu ɛlikum. Ssalam ورحمة الله. Xuya Ɛebdenbi. Si Zuhayr. Mamek teǧǧiḍ? Tfeḍḍel akid. Tnid-ay tamment mujud. Tamment mujud, qa mujud. Qa taṣṣa n tamment, yak. Ssalamu ɛlikum. Si Ɛabid, تحية والاحترام. الله يعطيك الصحة. Mamek twaram, aqqa-wem tawmat Ɛabid. Ɛebdenbi, ini-yi min tteggem d antati? Ntaṣṣa tamment lxudi macina. Tamment n umcana. Tamment n umcana. N rḥar. Wallah ya weddi. Rɛcub. Nnacaṭ. Ijn nnacaṭ d ameqqran. Ma sha Allah. Si Ɛabid i t-ixeddmen. Xuya Ɛebdenbi, ṣṣaraḥa wa tesseqniḍ. Snin wa tesseqniḍ. Kul nhar tawi-d ljadid. Ij nhar ad ay-tiniḍ uya d Zuhayr qa tura texsir. Ij nhar ad ay-tiniḍ uya d aqa nessif d iḥuriyen d jdid. Ij uma tiniḍ uya d Zuhayr aqa negga diha neɛder-asen iḥuriyen-nni, kulci. Ma sha Allah. Tamment n ḥur nican. Mamek neẓra tawmat Ɛabid, netta ttaxeṣṣuṣ-nnes d tizizwa. Wallah, netta ṣṣenɛat-nnes d tenni. Tizizwa. Ifehhem-iyi tizizwa merra. Mamek i nti-tekkes, mamek i nti-tɛemmer, mamek i nti-teg di ssenduq. Lḥarfa-nnes akk tamment teffeɣ-d teṣfa. Ma sha Allah. Uru tamment. Taxem tamment n ḥur mamek i d-tegga. Ẓriḍ? Ma sha Allah. Sidi Ṛebbi lɛali. Rxuy taṣṣarit d antati deg Paratona. Taṣṣarit da. Yeɛni tina, tiɣrasin-a. Mamek tegga. Ad nẓer Ɛebdenbi, awwel merra ḥeṭṭaɣ di lɛamaliya n degga n tzizwa. Rxuta teccuɛ s tamment. Tɛemmer s tamment. Ma sha Allah. Tbarek Allah. Aqect-nni ɛawed i d-yisi Muḥemmed, tagi d aẓẓa Muḥemmed neɣ di tfawt. Tantati tɛemmer s tamment. Tamment d tabercant. Aqect tamment-a tabercant. Ɛla ḥsab min ccint, yak? Ɛla ḥsab tanita n nnwar merra si Zuhayr. Lɛecur. N nnwar tanita merra. Tawmat Ɛabid, zemreɣ ad k-seqsiɣ, cekk, yeɛni, ɣak tejriba ktar zi Ɛebdenbi di tzizwa, ma imi lmidan-nnec, bennisba xmin intafij n teɣrast tabercant tazeggaɣt tamecnawtin, icten tacemrač. Ma n lferq, ma di lmakla, niɣ? La, win aɣrum-nni d jdid, win aɣrum d aqdim. Ah, oui. Yeɛni abercan, yeɛni d aqdim. D aqdim cwiya. Win aɣrum acemrar, yeɛni nekki d jdid. Ma sha Allah. Yeɛni xedmi-t d jdid win. Naɛam. Aqqa mamek twaram a lixwan. Tamment-nni tura n ḥur. Acan xan tamment. Tecna, ma sha Allah. Ad tectnay tɣenjayin, ac ddewwex. Testeḥceḍ i Ɛǧina Ɛebdenbi, tenni daya Zuhayr, qa nekkes-d tamment d'origine. Nniɣ-ac mani tessned d'origine, ur zuɣ akka iqeṣṣer. Mi d ay tennid? A ccix, xi ḥaǧa tuɣru ammu. Wa? Tmijjad ur bac ad tessen tamment n ḥur nican. Ɣac tekk tɣa tmijjad, la ɣir ḥur nican. Ka tɣa ṣṣbeḥ d-daɣ marra lɣecc-nni iruḥ. Lla. Nḍaɛt zik lɣecc a xuya Ɛebdenbi. Ma sha Allah. Wallah la. Tekka-d tedded d jdid. D jdid. Tefsuset. Tefsus, wallah lɛadim. Ma sha Allah. Aci yeḥfeḍ si lɛadim. Ǧǧan nican, aya men. Tirid rḥar nican, aci. Ɛǧina tenni day tawmat Ɛabid, tenni day ɣas tejriba. Ɣas tejriba, wa. Itaḥ ɣa ifeǧǧaḥen. S ifeǧǧaḥen marra itaḥ ɣasen, deg nnumru-nsen n tilifun marra, wni ɣa ǧǧa tzizwa. Axas aɛzun, ɣas niraḥ, wani tani can ixeddem di tzizwa. Yeɛni ɣas tejriba. Ɣas tejriba di tzizwa. Tenni day qqimeɣ tranya, ur umi k-isqarbeɣ dinni. Aṭas n yiwdan i ẓriɣ, ufiɣ ɣas tejriba ktar wanita. Ɣas tejriba yefhem-asent. Ma sha Allah. Tizizwa yettḥarabin cway cway, aqec mani yeǧǧa win henda aqec. Xemmen tamin ɣas. Anita tizizwa. Cna wida yamu, tizizwa. Yettɛerri-t d jdid. Tbarek Allah. Dinni rebɛa dinni udan wa s-tekksen cayem. Tawmat Ɛabid, ẓriɣ ca ǧǧini zeɛma ṣṣaraḥa tɣamaḍ cwiṭ. Tudfet ṣṣawer n ǧǧin, reɣma annahu udfent-id kik 50 n tzizwa deg ɣer daxel. Uqsent-ac, tenni daya. Qsent, aywa, qsent. Ẓriɣ, yeɛni tirmect-nnec, pikant-c marra tzizwa. Ma nti lmuckil i yessadaf tizizwa ɣer daxel, niɣ mac? Neccin ɣer nxaraw n Lmeɣrib. Wa? Cwiṭ waha. Ṭalabeɣ, yeɛni, can n yijjen ad ay-d-iḍebber can waɛruḍ si lbarra, si lxarij. Si lxarij, yeɛni di lxarij, ɣas naɛruḍ xaṣ n tzizwa. Xaṣ n tzizwa yeṣbeḥ. Lixwan i yexsen ad ggen ij lbadira k tawmat Ɛabid, Ɛabid, ṣaraḥa ẓriɣ-t nec aǧina, yeɛni yetmarrat. Yenna-c arruḍ da ntatin tzizwa di Lmeɣrib, wa iṭṭifen bu ca n qualité n warruḍ. Yeɛni ca n qualité walu. Uca d-yekkar arruḍ-nni, yessadaf-as tizizwa ɣer daxel. Lixwan iǧǧan ssnen xeddmen di supermercado, winat iznuzan arruḍ, xaṣ n tzizwa d winat. Netmenna akken ɣ-ttwaṣlen, ad as-ḍebban arruḍ ay tawmat Ɛabid, porque arruḍ ad ijjen ḥaǧa muhimma ɣak. Ḍaruri. Ḍaruri, porque netta ixeddem x tarwa-nnes, ta d lxedmet-nnes, yenna i lxaḍa-inu, yenna i lxu n cceqqa, yeɛni mebli, ta d lbelya-inu, tizizwa. Udfent-as deg idammen, ddumina n tzizwa yudef-as deg idammen. Uca yeṭṭalab zzamuni yessnen annahu arruḍ n tzizwa, niɣ ixeddem dayes, niɣ ipuda ad k-isig lmejhud, axas iḍebba deg warruḍ n tzizwa. Yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Amin, barak Allah. Tawmat Ɛabid, mamec tammelt useggas-a? Tammelt tecna. Ad yedda Ṛebbi lbaraka, incallah. Ma sha Allah, qa nxezzeɛ dayes, tammelt. Ṛebbi lbaraka. Wallah ila tammelt deg umcan. Tru d imeṭṭawen, d imeṭṭawen i d-tekka. Ma sha Allah. Xseɣ ad c-iniɣ ḥetta tuɣa dinni lintaj aseggas-a. Tuɣa dinni lintaj. Tuɣa, yeɛni tuca lintaj, tuca lɣilla. Wa, tuca lɣilla, wa, tuca lɣilla. Amin. Tuɣa dinni ij ubeɛɛuc, ssiwlen-d xas di lexbar nec ẓriɣ, qqaren-ac tizizwa tmettant. Tuɣa hercent. Aṭas n tzizwa yemmuten di Lmeɣrib. Xa Ṛebbi, xa Ṛebbi yemmuten, wa. Deg waǧibu aṭas zgami. La, aseggas-agi yuqeɛ malaya. Yuqeɛ lehlac-nni n winat. Yuqeɛ, wa. Xa Ṛebbi yemmuten. Aṭas. Xa Ṛebbi, wa. Ixni lxu, mamec twalid, yetɛalaj cwiṭ ccɣel? Mliḥ, lḥemdulillah. Lxu di tsaɛet ɛaljen taqrib mliḥ. Wa yeḍha ca man ssabab i tuɣ zi tmettant tzizwa, tawmat? Ssabab-nnes wa yeḍha ca, la. Wa yeḍha ca. Wa. Netta d tzizwa txmini d-itas wenẓar d usemmiḍ wa teffeɣ ca u d-abbi tɣima di ssenduq-nnes. La, teffeɣ ca tɣima di ssenduq. Allah yerḥem walid. Tekka wenẓar 3 iyyam, 4 iyyam, wa teffeɣ nettat. Wa teffeɣ. Illa mara teffeɣ tfuct. Mara teffeɣ tfuct, ad teg ddura. Mara tufa lju yexṣa, yeɛni, anẓar, niɣ tanecnact, niɣ tayyurt, wa tzemma ad teffeɣ. Mara teffeɣ tɣima di berra, wa tettagwiḥ. Wa tettagwiḥ. Tawmat Ɛabid, ij useqsi nneɣni, mecḥal tzemma tuyaḍ tzizwit x umcan-nni mani ɣas tammelt, bac ad tḍebba lmakla ujeǧǧif-nnes? Nettat ɣas 3 kulumit i teggwa. I teggwa? Wa. I teṭṭaw. Teṭṭaw 3 kulumit, uca ma yesteqsa tekkat 3 kulumit, qa teccat i tmubri. Teccat 3 kulumit. Wa. Bennisba i wudan i ɣa ǧǧa tizizwa, min zi tenɣa tnaṣḥeḍ bennisba ɣas-n tafeǧǧaḥt tizizwa, ca n lmeɛluma muhimma. Ad ithilla di tzizwit. Mara min ɣa yegga ad ithilla di tzizwit. Wa ad as-isemmeḥ ca, maca ad yekkes tamment uca ad iḥaḍ yaḍu. Allah. Yeɛni, tizizwa teḥtaǧ leqwam-nnes. Teḥtaǧ leqwam, teḥtaǧ taḥeṭṭut, teḥtaǧ aṭas i teḥtaǧ n lmasail. Mačči ad nekkes, yeɛni, lɣilla uca nuyuɛ. Ṣaḥiḥ. Axxam n iggar xun ccin ad nekkes tamment, ṣafi, qa nekkes tamment, ad nḥan akk. Lxu tawmat Ɛabid ad tessidfed wantati, taɣrast ad tessadef tedda. Uca tṣunnuḍ, uca tḥarkeḍ, tɛeṣṣaḍ tamment. Uca tiri tezzazt tamment. Aqum amec twalam a lixwan. Wallah ila qqimeɣ da ntati, waha ɣir rriḥt n tamment i kridit asen-nsa ntati. Subḥan Allah, wallah ila da yestiyawant, ad tjawnet. Mani ɛad mara tecci tamment-a. Ma sha Allah. Tawmat Ɛabid, mara ɣak ca n tebrat, xs ad tessekked ifeǧǧaḥen, iwdan i ɣa ǧǧa tizizwa, niɣ. Qqareɣ-asen ad thillan di tzizwa. Nec tizizwit tɛizz xafi aṭas. Ma sha Allah. Mani ma teǧǧa ad truḥ. Ma sha Allah. Mani ma teǧǧa, yeɛni ɣas raḥ. Lḥemdulillah. Bennisba i ifeǧǧaḥen i ɣa ǧǧa, yeɛni tizizwa, yeɛni wa ɣasen ca limkaniyat, niɣ wa ssinen ca, wa fehmen ca i ddumina n tzizwa, tawmat Ɛabid netta qa tmestaɛed ad d-yas ɣer yiwdan, ad asen-yessijjex tizizwa-nsen, ad tent-yeḥḍer, ad tent-iraqeb, mani ma ǧǧant, yenna-wen, mani ma ǧǧant, izemma ɣasen-t-id-yas. U bennisba i lixwan ixsen ad sɣen tamment, tseqsan-ay-d tamment mecḥal tegga, niɣ ma din ca n tamment mujud, tawmat Ɛabid yeqqar-awem lxar mujud. Lxar mujud a tawmat Ɛabid. Bennisba i wudan i tirin di lxarij. Yeɛni ma puḍaḍ tzemmaḍ ad kis-n-twaṣleḍ, ad sen-tessekk tamment zi Lmeɣrib ɣer lxarij. Ad sen-tessekk. Allah yerḥem lwaldin. Mamec iqqar umat Ɛabid, netta iqqar-am ḥetta iwdan iwaǧin di Lmeɣrib, azzun tamment ad t-nesqad zi Lmeɣrib ɣer lxarij, iqqar-am mumkin, in ca Allah, akid i tettwaṣlem, ad taf buḍ ad isqad tamment. Mamec teẓrim, tiɣrasin aqattina, ikkes-itent-id. Iḍennaḍ, ma ca Allah, ikkes-d teqriben 33 kilu, yak? 33 kilu n uzn iḍennaḍ n tamment, u nhar-a, in ca Allah, ad nẓar, in ca Allah, mecḥal ɣa yekkes ɛawed n tamment. Xuya Ɛebdenbi. Ayen ma tiwḍ tehwi ddin-ix tamment. Hay, hay, hay. Ad ɛejb-ac tamment, a xuya Ɛebdenbi. Wallah ila tamment deg umcan-ns, mxeyyel. Tamment n nnwar. Ma ca Allah. Axuya, smaḥ, Ḥuriyen yus-d ɣer tamment. Ṣafi, la, la, ṣafi, Ḥuriyen, yettali-d kis n Ɛebdenbi. Yenḍa Ḥuriyen yus-d ɣer tamment. Niɣ-ac, ma imi wa tfda txedmeḍ ak Ɛabid di Zizwa. Wa. Yak. Madam teɛjib-ac tamment, axsi ad txedmeḍ ak tawmat Ɛabid. Akid txedmeḍ. Xux min itett twinat tiɣmas n cwac tmuni s tawac tekksen caniɣ. La, walu. Tiɣmas-nni ḥarint kulci. Ḥarint kulci. Ɣer tiɣmas-inu. Ma ca Allah, wallah ila baz. Aqc qqimet d rebɛa n tzizwa, twaliḍ? Aqc tizizwa, tizizwa. Aqqam tizizwa. Twalam-tent? Aqqam tenneɣni tɛab. Tizizwa teffɣent-id ssazi teɣrasin, tixrasin-nsen, taɣrast. Wa tecfa, tecfa tamtit. Marra tamment. Twaliḍ ibriyu ɣer daxel-nni? Wallah ila ma ɛandi ma yettsal. Lixwan ixsen, in ca Allah, tamment aqqat mujud, ɣer tawmat Ɛabid. Ɛawed iwdan ixsen, yeɛni lḥarfa, yeɛni iwdan iǧǧan ṭabban tizizwa. Xsen, in ca Allah, ad twaṣlen ak tawmat Ɛabid, niɣ di ca listicarat, seqsan di ca ḥaǧa, mamec tuɣ kid yessawal Ɛabid Ɛǧina, yenna, yeɛni tizizwa teḥtaǧant aṭas n leqwam, u bnadem zizwit ixs ad as-yethilla bac ad as-tekc lintaj, zizwit ixs waǧeb usɛasit di lexla, ruḥ kkes tamment tuyaḍ ɣer ccɣel-nnec. Iqqar-am ḥetta zi rewsex, neqqar zi lqamect-nni n watayen tekkes deg ubeɛrad, bnadem ad yessen mani tɣa yetbeɛ, yeɛni ma tɣa yenṭa, yeɛni baɛidan x tzizwa. Din abeɛɛuc-nni, din ca ubeɛɛuc, a tawmat Ɛabid Ɛǧina, zinza i s-qqaren ubeɛɛuc-nni. Zinza, wa, itett-asent ɣer ṣṣenduq. Itett aɣrum-nnes. Iwdan itteggen ddwa di lfilaḥa, d winat ɛla ḥsab nnwa. Ixeṣṣa ad ax-iḥtal. Lweqt n ddwa ixeṣṣa ad ax-iḥtal, ad teggen bu ddwa aṭas. Yeɛni ad teggen ddwa si ɣer meddi. Win itxeṣṣen ad yeggen ddwa, ad itegg si ɣer meddi. Ɣer tmeddit ḥsan, bac wa yeṭṭari bu tzizwit. Semma ad teggen s uzal neqqen ɣer tizizwa, yeɛni wa ci-tciwa. Ṣaḥiḥ. Ad iraḥ ad yegg ddwa, wac d-yari lexbar, acu tessas tzizwit n cdin. Netta tzizwit d ijj n lmexluq ixeṣṣaren, netta ad as-nuc lbal, ad as-nuc taynit, bac iwdan ad ḥafḍen x lbi'a-nneɣ, bac ad ɣ-aneɣ yili lmentuj n tamment, mamec twalam, wallahi tamɣart-nneɣ teṣbeḥ, teg lintaj n tamment, walakin ixeṣṣ mamec yenna tawmat Ɛabid, bnadem ad yeɛr lbal, ad yessen mamec ɣa yexdem lfilaḥa-nnes bac wa yeḍḍarri bu lmexluqat nneɣnit. Tanta tili ijj n nniɛma, mamec tessnem zizwit idkar-itt Sidi Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim. U mamec tessnem ɛawed tamment d ays ijj n lmenfaɛa tameqqrant. Tamment d ays ijj n ddwa yemɣar i ddat n bnadem. S uyenni ixeṣṣ lebda bnadem ad yeɛr lbal, ɣza ma ca Allah, ɣza lxir n Sidi Ṛebbi. Wallahi, ma ca Allah, Allahumma barik, lḥemdulillah, x nniɛma-ya i d aɣ-yuca Sidi Ṛebbi lɛalamin. Bnadem ad yini lḥemdulillah, lḥemdulillah wa ccukru lillah, x min ixreq Ṛebbi lɛalamin. Ɣza tbarek Allah, yeɛni lintaj i tekca tzizwit-a, reɣma annahu ijj n lmudda tameẓyant a tawmat Ɛabid, cek i tuɣa yetqabalen tizizwa-ya, cek i tuɣa tent-iḥeṭṭan, cek i tuɣa xasent-id-yessajjan. Bac, yeɛni, ad tent-teḥḍiḍ, ad kcent lintaj awantati. Iwa, deg Ṛebbi lbaraka. Amin, amin. Ssabab, Sidi Ṛebbi ikemmel. Ma ca Allah, ma ca Allah. Fehmet? Ma ca Allah. Ssabab, Ṛebbi ikemmel. Ad yegg Ṛebbi lbaraka, in ca Allah. Amin. Ntcekkar-iken s waṭas, mamec i ken-tebɛem lɛamaliya-ya. Lixwan, mazal ɛad qa tɛeṣṣan tamment, in ca Allah. Akis-n neqqim da ntati, arḥam ad kemmlen. Ad nẓar, in ca Allah. Lxu tisecna-yi, atan tati lxu, tessixwamt. Texwa. Lxu ad tɛerrem, in ca Allah, tawmat Muḥemmed, ad tɛerrem ɣas snadq-nnes, bac tamment-a ad teccen marra. Ḍaruri as-nerr aɣrum-a i tin dar ɣer ṣṣenduq, bac ɛawtani ad tmesḥent, fehmet? Ad teccent ɛlagi, ɛawtani ad rren aɣrum, axwani-ken, ɛawtani. Ma ca Allah. Ma ca Allah. Akken i iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, ar ḥad si Ccix Ɛebd Nnbi, ad ẓẓaɣ tawmat Ɛebd Nnbi. Wa Ɛebd Nnbi! Wa tecci tamment, uca tebbaḥ ddin-nni, ṣafi. Wallah lɛaḍim ila fekti tamment. Titi yeṭṭes, yac. Meskin yeṭṭes, titi. Yeṭṭes, tbarek. La, la, jit, ma mi tɣanmu yesṭa meskin. La, la, jit, jit, tranquille. Mi nexs acini ɣa tawmat Ɛebd Nnbi, iḍ-nni da fekti tamment, kat teddet. Tekser ɣec tamment, amar ad hercet, ɣa tcetnayt ɣenjayen, ṣafi. Ṣari, mliḥ. Netta tqa tamment, zizwit, zizwit. Mara ikar rwaḥ-nni tecci tamment, tetted wa teffiɣ dɣa usemmiḍ, tifci tkad ggin. Cek tessent ila tzizwa yedkar-it Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an. Tamment-nnes dayes ij mejmuɛa n lfawaid i ddat n bnadem. Ma ca Allah, ij tecka tawmat Ɛebd Nnbi, tuɣa d akken ɣec ṣayf ɣaḍar. Teffan cinktan tkiyyef, ammu. Mara bnadem iccer bɛan tɣenjayin, ṣafi ad idewwex. Sa, la, la, iweṭṭet. Yejjan. Wa. Teɛjib nta i tḥujan ca xuya Ɛebd Nnbi. Tuɣa yettamment. Wa. Yettamment, zi tamment-nni tjad, iwi tettjarri. Wa. Ay, ukk tacan tmenya n tɣenjayin, tamment tḥar. Iruḥ yeswa yaman. Uca yewweḍ, aca yettkaz ukufus kumu. Ay, yaw, amcu ma yemmut. Isexleɛ-iten dinni marra. Isexleɛ-iten dinni. Ur xas nenda cwiya n waman xus ǧifi difa. Cek teḥḍaḍ-as i yiman-ik. Ḥḍaɣ-as, wa. Allah tif. La qqan tamment i linsan ixs wa yesbu yaman awanes. Xs tesbu aman. Ciḍna tɛelmed ay ten-id wa yesbu aman. Cek swi d aman. Abu, tuɣa tḥaqeɣ. Ana cem cḥal kkiɣ wa swiɣ aman. Wallah ila ḥaqeɣ, yani, sḥaqeɣ i zit mijja. Qamija d rḥact mliḥa. Wa. Rḥact d rḥar nican. Wa, sḥaqeɣ i zit mijja twezwez. Ɣenni amni znuzan amni 16000, 15000. Ma tenni tamment. Ah, la, la. Cuf, tamment, nec ẓriɣ taqa, nec cuf, ɛiceɣ ki umdan. Wa. Ẓriɣ aṭas n ḥwayeǧ, xuṣuṣan bab n lmezraɛa yeqqar-awem, ḥḍat-ayi tizizwa, wa nṭṭat bu yafraḍ, wa tget bu aṭas n tmeslayin, bac tzizwit, wa atafat ccmanayni d amezdag. Wa, tizizwit teggar ɣax min yeǧǧan yesfa. Ɣax nnwar yeǧǧan yesfa. Ɣa nnuga. Lḥact, iɣad ǧican lḥact wa teḥrin iɣdi nwa ɣas tqarrib. Ɣas tqarrib, cca ṣaḥiḥ. Iwa tawmat Ɛebd Nnbi, yani, qan ḥḍak-ik lɛamaliya n tzizwa. Ma ca Allah. بارك الله فيكم. إن شاء الله، wa lxu qaḍa. إن شاء الله. إن شاء الله. Aci yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Yalla, cukran. La, tamment ṣṣbaḥ. Tawmat Ɛebd Nnbi, ntcekkar-ic s waṭas, neqqar-ac بارك الله فيك. Aci yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. بارك الله فيك، شكرا.